Apa thi jou nunga anu toh hung kisinsa naote ho toh, chi jou nunga jong anu hin jidang nei kit ahin. Chuteng le tua hi anu umlou phat na hi anaote hon lou thei louva neocha cha bou hin alai in na, neo lai in na. Amaho hin tua hotel ho a sum cheng khat cheng ni alo uva cha hi, aneh ding, adon ding hilouva le, alou le ai ho ding man hi abol uva hi chu ham ham a hi chat uva hin, vetna hi la lungset um mong mong ahin, amaho panpi ngai mong mong ahin jeh chun. Hello, ka nam mite ho. Masan hiche video thei bon chang khat lim soh kei kit uvin. Tuni nikho a jong hi video khat sem khom utin. Video hi patna kona achaina gei lunglut tah le thanom tah a eina vetpi in bon chang khat tem uvin. Tunia video isem diu, alou isei diu, ibol diu hi, ka nam mite ho, thumbnail le title ho a chu ihet jing diu ahin. Ahin, ka nam mite ho koma kasei nom chu, hiche isopipa Gollhang Mangrosem, ama chanchin dan a hinkho thusim hi lungset um tah ahin. Panpi ding kiti jongle, alele khakha kiti ho a chu akha mong mong ahin, ka nam mite ho. Upai umlou dinmun ahin. Hijeh a chu ken jong hiche ho hi, ahithei chan a hitobang panpina kithopina video ho kabol ji diu ahin. Hesoh kei uvin, aboi tenten kiti ho bou kabol ji ahin. Hijeh a tuni nikho a jong hi sopipa Mangrosem hinkho thusim hi vetna hile, boi mong mong jingin, hijeh a ka nam mite ho, tuni hiche platform kimangcha a nangho koma panpi ngaichat kahin thum ahin, alhangpin, noteng video ama toh tahtah kimutona video ho, chanchin dan ho endoh diu, chu jong video clip a um in hin vet diu ahin. Hiche masang chun, ama hinkho thusim dan hi, ama hi kum chapang cha ahin, Assam mi ahin, Karbi Anglong District a ahin. Atengle achennau kho chu thinglhang ahin, achennau a pat a town ga che ding chu gari kiti ho lamlhah na nasatah a boi ahin. Hijeh a tuni tua hi, tu le tua hi, Sukanjan mun a pansa ahin. Ama hi seima vang kum chapang cha, kum 24, 24, 25 ti ho ahin. Insunga dinga hi alen pen ahin. Ahin ama hi vangset umtah in apa leiset a umlou ahitan. Ama hi genthei tah a anu toh anaote thong kisin, anaote chapang cha cha bou ahin, atong thei umlou ahin. Chulai a hi ama hi gamla a hi natong a vaikon ji ahin. Nikhat chu anatoh na thingin akho a, akong kho a kho boh ahin. Ahin tua hi ichan gei khat akijen in, ama vang athei top abol a, ama athei top ma kijen ahin, aban upai umlou hel ding ahitan. Hiche chungchon a chu akijen laitah, genthei tah a um laitah a, ka nam mite ho, da um tah, koi insunga lhung dia dei umlou pen tah, vangsetna ti ding ham, hamsetna ti diu ham, alou le bang khat in gel le lunghanna gel mai thei. Anun, apen anun, ama insung hi dalha a, midang toh kicheng ahitai. Ajeh chu, kisosalna a kasei hipon, ihet diu kadei, ajeh chu. Anu um hen lang hile, anun tuilum tuisa beh umpi a, alou le ipi ipi neh le chah beh holpi thei ding dinmun ahi na. Mi banga incheng jong hipon, genthei tah a khosa in tua hi, ama letna a um uva ahin, ama letna chu tua hi, a meaning umlou ahi. Ama hi chat thei lou a, jun le kipui thei lou a, hitia wheelchair ho a touva lum a tia chu um ahin. Alup lupna jong akong ho jong tina dim jing ahitai. Anaote le chapang cha cha a, itong thei tham thei le hilou. Neh le chah kiti tah ama jong hi, aneh lel tabang a um ahin. Chungchon a kijen ding chu hahsa mama jing ahin. Hijeh in ka nam mite ho koma kasei nom chu, hitibang genthei hahsa kithopina hi ibol jing uvin, alou ikithopi jing uvin, hijongle ka nam mite ho chimpo te. Pathen jal in khat le khat ikingailut nauva, thisan khat hinau, nam khat hinau a, inam sung uva genthei hahsa ho hi kingailutna, kikhotona vetsahna, tuni kho a jong chimlouva, alou le nangho ngailutna, nangho panpina kingaichat ding ahi. Ama hi nangho jal a, eiho jal a, a insung a gentheina hung kile a, ama jong hung kijen dam theina ding hin, ka nam mite ho kiphalam tah ahi. Tuni kho a hiche platform kahin manchah ahin. Ahithei ahile, lungset tah in ka nam mite ho, inei kham kham, ijo kham kham u, lai screen a kakoi GPay number ahin, atin le account details ahin. GPay number hi WhatsApp mong kamangin, hichea chu kihetto thei u. Nan thot in screenshot in bol thei a. Tamtah kiti poi, nanei kham kham lungset tah in. Cheng khat hijongle. I sopipa Mong Lou Sem a dingin hin thot ute, ti chu. Ka nam mite ho avel vel a kati um hin tin. Tun ipi hile ama tah tah. Ama mel nong imu diu, tun le ama tah tah kihoulimna. Hichu video clip chomcha ga ve ute. Tuni nikho hi, i sopiu, i nao u. Ama hi, ahinkho thusim hi, phat sotna kona hi. Ahe jong um intin, helou jong um ding ahin. Tuni hin ama masapen in introduce ga kibol sah tin. Chuteng tuni a hi, X-Min in hiche video hi kabol dinga ahin sol jeh chun, ama hin Nagaland a X-Min um hin, kei Assam ma ka um hin, Assam a kona hiche sopipau genthei hahsatna hi panpina ngaichat jeh in. Tuni nikho hi, hung kihoulim diu hin, hinkho thusim ho chu chomcha in isei khom diu hin, amasapen in, i sopipa uvin, amin le aumna ho, khatvei hin seipeh leu phante. Keima kamin chu ahile, Mangrou Sem ahin, ka umna ka khomin chu ahile, Amulkot Jang, Karbi Anglong ahi. Ahile, itia kona nang nadammo kipan ahitam? Kum khat val set ahitan, 2023, March date 10 ninga kona chu. Kasei hi date 19 ninga kona chu kakisukha a. Kanatohna kona kakisukha tia chatmo a ka um paipai ta. Ahile iti lang sanga nahung kisukha ham nang? Thing ka at a lok, kunda ho kho ka at a thingpeh a dinga, at ding kati le. Chu a thing chu sangin ka, chu ka tanna a chu kei ti, ka thing ti chu ka hih lhah khom a na chu chun ka kong ei tapi a ti a he, kisukha paipai a ka um. Ahile, napa damna lai ham, nanu jong damna lai ham, chu jong chu khatvei nin seipeh lhon phante. Kapa hi athi tan 2022 chu hidem, hello, 21 chu hidem ti a chun athi tan. July date 30 ahin, kum chet vang chu kahe tapon, hijongle kanu vang hi tu pera hi adam ti ahi. Ahile, tua hi nadammo hi, vetna ahile nakeh lheh jeng tan na, kum khat hung che tan. Ahile, hicha hi, koi in nahin vetsuh a, ahile tua hi nanun nasinsah ham, ahilou ahile, iti ti nahung kisinsah ham khatvei chin chai chun seipeh o. Kakisukha bul langa chu kakijen un, hin pusuh uvin lou in a, kakijen uvin lou teng le, thei chan lang ei ve uvin. Koi sopi u le nao hilou a le hetkhah lou, kihetkhah lou u le nao ho jeng in jong kithopi thei chan ei kithopi, akijen in ahivangin kakijenna chu alap lou ti di dan hung hitan tin. Kahung kijenna ahin ahivanga chu hitia hi ka um in. Thinglhang langa hitia hi kache tou khatvei kache tou uvin. Kahung suh kit in, pha kijen kit ding kati in ahivanga lou in len ho kijot thei lou jeh in. Aneo neo ho kijensah lele in alap deh pon tua hi ei umpi kanaote toh kakisin hi jeng dih dih asei a. Atamjo a hi kanaote hin ei vet a, ei sasa a tia hi. Ka inko, ka louko jong chu umna in ahivanga tu pet a hi kanaoten ei umpi a, ei vet jeng. Ahile, cha hi neh le don ti ho hi iti lam sanga ba, nakilam jia, naneh ji hinam, kon napeh ji hinam? Alhangpi a hi kanaoten natong ji uvin na khat vei vei le, o ti a hi kati sasa uvin. Sopi u le naote hon ei panpina jal hilou a le naote ho pot tho jal a tia ham ham a ti kahi. Ahile nanu hin ji thah nei tan na tua hi? Nadammo lai ta ama jong ji thah nei jeng hin chu hi, Igel a hile pohnat um tah ahin na. Nang beh hi ichan gei ham naga jen a, chuteng a hile nadalhah hijong chun pha ding ahin, hilouva hile amaho jong hin phatecha nasinsah kit u hihen lang hile chun nang dinga jong lungmon um ding ahin na, chuteng le naote dinga jong hijongle la, jinei chu jinei hi kit tan, nang khankho dinga hi buihoi tah ahin, hijeh chun tua hi natahsa na, nakisuhkhah na hi damthei inte doctor hon ati am, ahilouva le damthei inte ti suggestion ipi napeh uvem doctor hon? Doctor ho vang chun kijen hat a lou in len na. Lou in len a nache a hile nadam ding, chuti lou le lou in neo ho in vang kan ponte iti uva. Thinglhang mi genthei chaga kihi le sum le pai ma kinei lou hi a lou in len kijon thei lou ti a tia hi. Kijen thei lou hi la tia ki um den. Ahile, tua hin nalup lup na ho hin nakong ho jong na. Tina um e ti ho jong kijen, hiche ho jong hi, tina ho jong hi i um ham ahilouva le, ichan gei a thuhnatna nanei ham, hiche ho jong khatvei gasei temo. A um in na tina jong hi. Kakisuhkhah jou, operation laiya, kakisuhkhah kho operation kibolna a kahung doh. Then, hapta khat hapta ni jou a kona chu kisem pan ahitan na. Tina jong adam thei pon, tuni chan gei a, chong in eisuboi lheh jeng in dammo ahahsat. Tia hi lou le ai ho kabol jing, kap thong kakikap jing na hi vangin. Hi dam theng thei poi, akhoh cheh cheh dan a um. Ahile, amasapen a chu natina hi jen dam masat ngai ding ahin na. Ati teng a hile, nahinkho thusim ho iga ngaito a hile, pohnat um tah khat ahin na. Nang hi napa jong bei nunga, tia nanu toh nana kisinsah a, nanaote ho toh, tia nana kisinsah a, hinkho nahin man nung uva, nahung kisuhkhah a hile, na insung jong ve ding um talou hi jeng ahin na. Nang nadam ding hi poimo tah khat ahin. Chuti teng a hile, nanat pet na, nanun nadalhah khum kit na hile, chu ivet na hile, pohnat um tah ahin. Teng a hile, ga kidong be kit hitin, sopi ijat nanei ham na, nang napenpi, pasal ijat nahi ham, numei ijat nahi ham, chu khatvei hin seipeh temo. Kei hi alen pen kahi in na. Kei noiya hi numei ni, numei khat aum in, abana pasal mi ni aum in, ajona pen neo pen chu numei ahi. Mi nga. Ahile, tua hi na in lang uva jong nache thei lou hin na, thinglhang langa. Ahile, chulai a Sukanjon mun a na umna hi, in bhara ho chu hung hi tei ding na. Ahile, chu jong hi, in bhara ho jong iti ti na umsah u ham in neite hin. A in ho jong hi vet na hile, se deh duh jeng in na. Tam building ho chu hijongle chun ngaidan khat min tua hi vet na hile, lei in hin se deh duh jeng hin chu aman lhom ham, ahilouva free ham, ahilouva ijat jat na na umsah u ham jong hi hin seipeh temo. Hiche hi, in jong hi neo tah khat ahi in na. Eiti ga lunggel dan a chu, lhom hen lang hile, ba dammo jong kihi in ti hin hijongle. Eima lunggel bang hi pon kol in, amaho in, ei umsah, kium a ahile, in bhara chu, alhom pen a, lei in ahi in jong chu mi khat lupna ham bou aum in na. Chua chu 1500 nga kakipe a, hahsa tah a, boi tah a kium ahi jong chu asum le pai jeng jong dei banga kipe toh thei kit lou, atong ding atham ding dei banga um thei lou le. Hahsa tah a tia hinkho kakimang a lou thei lou la ol ol a kiti ti ham ham. Ahile, tua hi naneh ding, nadon ding hilou a le, junthah ethah ho jong hah ding hin na. Junthah ethah ho a jong hi, nanaote ho hin nasinsah a ta hin nadop lele jeng ham ahilou a, nang hi chu a hin nakitol a nache thei ham, iti ham? Junthah ho jeng jong hi, di a che a, eima ikong kakitoh kha a kona, noi lang hi tha kiti um tapon na kakeng lang. Jun jeng jong hi, eima chamtah in, eima tha in kisan thei tapon na. Ati a pait kisuhto a, tia hi pait a, ijun ei kilho a, tua chu kakibulha a, tia chu kium ahi in pampi ho jong hi, hahsa tah a, naote ho in eisesah uva, eidop uva na, tia chu kipampi a. Hinkho kimang a ti hi, cha tou dinga ahi jongle, lupna jong kho ga sangin, ti a, cha ga tou di ti jongle, eima chamchan kibol thei pon, cha ga tou jeng dinga jong, wheelchair a tou jeng dinga, amahon ei pom le uva na. Hitia chu pom le hi, hilou a hile, dop le ti a hi, hinkho hi, kaman mai mai hi. Na hinkho hi hahsa tah a hung hi ding na ti la, na dam lai ho chu geldoh le chun, na pohnat um lheh jeng ding hin na. Tua hi, na lou la ai ding hihen lang hilou na neh na don ding ho. Hi, na naote hon iti ti hoilai lai a hin lah jiu ham hilou a la amaho jong hin, sum lona thei thei a mi koma ha tao le le uva chu hi, hin bol ham neh le don ho hi khatvei hin sei tem. Ho jong hi langkhat a sei dinga, ei kithopi ding u nao khat khat hung um jin na. 100 200 hilou a ahile, chang khat, sel khat sel ni ti hin, eipe jong chu khatvei vei hung um jin na. Atamjo a hi kichoh thu ahin. Jong hi, bazar a ration ho na. Ho ti ho kichoh a. Aman la, aman lhom pen a hung kichoh jou lou ahi, dia sei a chu ahi jong le. Ho ti hi amahon ham ham a na toh uva, tohna ho uva, sum khet khet a in man jiuva mi ahin choh lou leu, an chang tia chu. Lou le ai ho jong hi, atamjo a hi, kichoh jou ji pon jong le, sum um kham kham a chu kakichoh jiuvin na. Hitia chu kakimanchah uva, kahinkho hi kaman uva. Ai, chan chu hi in tunia, sopi pau, dammona chungchang a hi, sopi X-Min in, ama koma hi X-Min in, ama koma che dinga hin sol jin jong, ka che in, vetlhahna ka kinei jin, ama hi ahinkho thusim hi lungset um tah hin adammona chungchon a, acha theilouna chungchon a, anun jong adalha in apa hi le athi ahitan, apa thi jou nunga anu toh hung kisinsah naote ho toh, thi jou nunga jong anu hin jidang nei kit ahin. Chuteng le tua hi anu umlou phat na hi anaote hon lou theilou va, neocha cha bou hin alai in na, neo lai in na. Amaho hin tua hotel ho a, sum cheng khat cheng ni alou va cha hi, aneh ding, adon ding hilou va le, alou le ai ho ding man hi, abol uva hi chu ham ham a hi, chat uva hin, vena hi la lungset um mong mong ahin, amaho panpi ngai mong mong ahin, hijeh chun, viewers ho jousen jong, ama hinkho thusim ja jousen, sum le pai, ngaikhoh hilou le pe thei kham kham ho, kithopi u tin, GPay number ho jong hung kikoi ding ahin, account number ho hiche a chun, nangho jong scanner ho jong hung kikoi ding ahin, scan bol a hin thot nom, hin thot thei um a jong le hin thot u tin, chuteng le, GPay number a hin thot ding um a jong le hin thot in X-Min toh, ni kijah tou va, hiche ngailut jal a, i sopi pau hi, agentheina hahsatna ho, lou le ai akong jong hi, tua hi lup lupna hi, akong a hi tina um a, hiche hi athan kit na hin, hiche hi, aman ana kijen dam a, hinkho hi phatecha hilou a le, idamlou in a, ache jom theina dinga hi, eihon jong, ihat a, tosotna, inei diuva hi, tunia hi, lim ho le, ama toh hung kihou khom ahin, tijeh chun, nu le pa, u le nao sopi ho jousen, hiche video ve a, amu ho jousen, i sopi pau hi, hin kithopi u tin, aneh ding don ding hen lang lou lai hen lang hospital a chena ding ho, kijenna ding ho, tina ho hi, suhdam theina dingin, pan hen lau te tia chu naheng uva kahung tao hin, kei kia le, Thangboi Media hi kahi in chuteng le X-Min toh hung kithoa hiche video hi hin kibol ahi jin, bonchauvin, support kibol to cheh u tin, agenthei te, akap te, akahou tin, agenthei te kithopi u te tia chu temna kahin nei u ahi, chuchan chu tunia, kahung kihoulimna thusim ho hi, isei tamtah pi um nalai hin chu jong hi, sum le pai hung kipe teng le chomcha hung kihoulim be ding hin, hiche ho teng a chun, hin sei kit diu hite sei bang kha ho, chuchan chu hung hitan te kakipah e. Imu soh kei diu, ijah soh kei diu, katahsan tan, ihet chen soh kei diu, ti chu ave jousen ihet diu hitan, kanam mite ho. Hiche tobang chu ahin, adamlou hahsat dan, akimanchah dan chu ve jongle het jing diu ahin, ichan geiya hi genthei thoh ding ham, alunggel a chol dan, khang hoilai tah a, hitobang chat thei louva aga um hi lainat um tah ahi. Chung chon a, ama na chu chu jong le, anaote beh hi, tulai khang te kitoh a, sim le sa bol nom diu ahin. Ahile ason ding, ahilou le atosot ding, mi upa, a upa u, hitia chat thei louva ama dang himhim kinep nom lou ahin. Hijeh chun ka nam mite ho, sopi pau hinkho hi kisei jing le nang le Pathen khut a um. Taonan geldoh utin, ka sum le pai pang thei louvin, ama vang injo a kasei bangin, ijo kham kham u lungset tah in pan lau te ti chu ka nam mite ho koma kahin sei in tin, kei jong tua hi sei banga Nagaland a um kahin, dinmun hahsatna pehpeh in ka lut thei pon, hijeh chun sopi pau Thangboi Media ama hi kasol ahin, ama jong ngailutna nei tah in pan ahin le in, i sopi pau a dingin, hiti chun aphat le nikho a sulutna pan ahin lahna chu ama chung kipa thu isei uvin, ipi jong le ka nam mite ho, tuni nikho a hiti bang ngailutna, ahilou le panpina video kahin sem hi alolhin ding hi nangho chunga kingamin, lungset tah in pan le suh kei ute ti chu achaina pen a kahin sei in ti, kasei in tin, apatna khona achaina gei video lunglut tah le thanom tah in vetpi ho jouse chunga naboncha chunga kipa thu kasei jin. Next video cheng sanga hoidol pha jong kimuto kit taute.